Бу айан Дьокуускайга буолар Азия оҕолоро алтыс норуоттар ыккардыларынааҕы оонньуу уотун айана салҕанар. Эстафета Дьааҥы, Абый, Муома, Өймөкөөн, Томпо, Таатта улуустарынан айаннаан Чурапчыга тиийдэ. Азия оҕолоро алтыс норуоттар оонньууларын уота Киһилээх хайаттан кулун тутара 29 күнүттэн 300 тыһыынча километр айаннаан 31 хонугар Чурапчы улууһугар кэллэ. Таатта атыттан биһи бэйэбит алгыспытын этэбит. Оттон биһиги бу бүгүн 31 күммүт буоллаана 69 күн хаалла. 69 күҥҥэ өссө республикабыт хүрбэт улууһунан 105 нэһилиэк кинилэринэн бу уоту от ыйын алта күнүгэр Туймаада устудьуоҥҥа тиэрдэбит. Таатта улууһа уоту границаҕа туттарыаҕыттан уот сүдү күүстээҕин, суолталааҕын бэлиэтээн бар дьоммут уруйдаан-айхаллаан көрүстүлэр. Онно дьэ бу бүгүҥҥэттэн халаам бу первый ыам ыйын баскы чылатыгар дылы биһи бу нэһилиэктэрбит кэрэтэммит нэһилиэктэрбит ырытнараммыт Амма улууһугар ровно тиэрдиэхтээхпит бириэмэтигэр. Бу курдук Алтыс Азия оҕолорун оонньууларын уота нэһилиэктэри кэрийэ сылдьар. Бу көрөгү курдук нэһилиэк бастыҥ сүүрүктэрэ уоту Хатылы нэһилиэгэр киллэрэн эрэллэр. Хатылы орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэбин уонна бу сүүрүү тугугар күрэхтэһиилэригэр ситиһилээхтик кыттабын уонна бу туохха Дети Азии уотун арыаллааммын үөрдүм аҕай. Уот салгыы Чурапчы улууһун Уһатты нэһилиэгэр сылдьа ыам ыйын бастакы күнүгэр Амма улууһа тутуо. Эстафета уопсайа 194 нэһилиэнньэлээх пууну хабыа. 405 тыһыынча киһи кыттыыны ылыа. Факелы тыһыынча 740 сүүрүк бэйэ-бэйэлэригэр бэрсиһэн 100 хонугунан Дьокуускай куоракка аҕалыахтара. Мария Кириллина, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.